Morisienn, Morisien, se avek gran plezir ki mo pe adres zot a lokazion 56em laniverser nou lindepandans ek 32em laniverser nou Repiblik. Le 12 mars, li enn dat spesial pou nou tou. Kan nou lim nasional rezone, tou Morisien resanti enn gran fierte. Listwar nou pei li partikilie e boukou dimoun pa ti krwar dan nou. Me nou finn demontre zot ki nou enn gran lepep. Li pa fer okenn dout ki nou pei pe al dan bon direksion. Dayer, tou dimoun trouve ki kantite devlopman ena dan tou bann zil nou Repiblik. Bann lexanp partou otour de nou. Ena lopital, nouvo bazar, larout, metro, pon, lozman pou bann fami ki dan difikilte, ek ankor boukou kiksoz, lalis la li bien long. Mo pena dout ki kouma touletan, nou pou travay lame dan lame pou nou sorti ankor pli for, malgre bann defi. Kouma zot kone, se mo premie manda konple de 5 an kouma Premie Minis, ek mo ena enn santiman de satisfaksion ki nou finn akonplir boukou. Dan sa 5 an la, inn ena preske 2 an akoz bann aktivite finn arete e lekonomi finn rekile akoz COVID-19. Nou ti dan enn sitiasion san presedan, ek mo gouvernman finn pran bann desizion difisil, me ki ti bizin dan lintere popilasion. Se enn lexanp konkre ki, malgre ladversite, nou'nn reisi kouma enn lepep, e se sa linite la ki fer nou lafors. Mo priorite se gard stabilite ek lape dan nou pei. E mo bien rekonesan pou sipor ki boukou dimoun inn donn mwa. Morisienn, Morisien, nou lepep li site an exanp atraver lemond. Nou ena repitasion enn lepep ki travay dir, ki ena disiplinn e ki ena bann valer for ki konsolid nou larmoni. Si nou perdi sa bann prinsip la, rezilta la se ki tou sa ki nou finn konstrir pou detrir, e olie avanse, nou pou rekile. Mwa, antan ki Premie Minis, tou mo aksion li baze lor sa trwa valer la. E mo pena dout ki ena enn mazorite silansiez ki dakor avek mwa. E se gras a sa ki nou pou kontign avanse. Li bon nou rapel ki nou Repiblik li etal li lor plis ki 2.3 milion kilomet kare lamer. E li osi anglob Rodrig, Tromelin, Agalega e larsipel de Chagos. Se enn gran rises. Li pa enn azar ki nou ena sipor plizier gran pwisans atraver lemond. E tou sa, se rezilta nou travay. La, a lokazion laniverser nou lindepandans e nou Repiblik, nou pe gagn loner akeyir Prezidant de la Repiblik de Lind. Nou finn temwin de sa koudmin san presedan ki Lind finn donn nou, pou ki azordi, Agalega finn konn enn devlopman ki pou profit a tou so bann abitan. Li pou osi permet nou konbat bann aktivite ilegal dan nou lamer. A Rodrig osi, mo gouvernman pe kontigne investi pou amelior kalite lavi nou bann konpatriot. Lantre an servis MV Peros Banhos e agrandisman lapis aterisaz aeropor Plaine Corail, li al dan sa direksion la. Alor ki 56 an finn pase depi nou lindepandans, li tris ki nou ankor pe bizin konbat pou dekolonizasion konplet de Moris. Nou deplor lefe ki ziska ler, Rwayom Ini pa'nn respekte bann zizman de bann lakour internasional e rezolision Nasion Zini lor Chagos. Mo finn reiter mo lapel a Premie Minis Britanik pou ki nou konklir bann negosiasion lor lexersis souverennte lor Chagos le pli vit posib. Nou pou al delavan avek retour nou bann konpatriot, sirtou bann ki dorizinn chagosienn lor larsipel de Chagos. Ou kapav kont lor mwa pou ki sak devlopman ki nou amene, li benefik a tou sitwayin nou repiblik. Mo bann konpatriot, an sa zour spesial la, mo ena enn gran satisfaksion ki nou bann ene ki finn kontribie a devlopman nou pei pe viv pli bien. Mo pou kontigne soutenir nou bann gran dimoun, mem si bann opozan kritik mwa pou sa. Zot ti mem amenn enn petision elektoral Lakour Siprem de Moris e enn kes dan Privy Council an Angleter. Zot ti alege ki sa ogmantasion pansion ki nou finn donn a nou bann ene la, sete enn bribe elektoral. Erezman ki zot kontestasion inn rezete. E azordi, bann ene finn kapav konserv zot pansion. E zot pou rapel, le 1er Zanvie, mo ti anonse ki tou bann gran dimoun ki ena 75 an e plis pou gagn enn pansion de 13 500 roupi. E mo ti dir osi ki bien vit, sa ogmantasion la, li pou tous tou kategori bann pansione. Mwa, mo fer seki mo dir e nou travay pou sa. Se pou sa ki azordi, an sa zour spesial la, mo ena plezir e loner anons zot ki apartir lemwa prosin, swa debi davril, tou nou bann ene apartir laz 60 an pou tous enn pansion de 13 500 roupi. Mo osi pans a tou bann madam ki kontribie a nou pei e mo dir zot ki mo pou touletan travay dan zot lintere. E sirtou, mo pou kontign konbat violans domestik. A bann zenn, mo rapel zot linportans edik zot dan bann filier modern. Azordi, tou seki dizital pe pran boukou linportans. Alor, zot bizin swiv tandans pou ki nou pei ekipe pou lavenir. Mo osi teni a remersie zot bann zenn ek sak konpozant nou sosiete pou zot koudme dan konba ki nou pe amene kont ladrog. Mo finn inplik mwa afon dan sa konba la. E mo demann zot, ankor enn fwa, soutenir mwa, parski mo persiade ki nou partaz mem vizion pou enn pei san sa bann fleo la. Enn lot gran defi ki nou pe fer fas, se sanzman klimatik. Seki pe pase atraver lemond, li pa pe epargn nou. Mo kone ki parey kouma mwa, boukou Morisien finn soke kan zot finn trouv ki kantite dese ki ti akimil lor Port Louis Waterfront kan ti ena siklonn. Sakenn dant nou bizin met lame ansam pou kontribie pou alez sa problem la, mem si li pou pran letan. Morisienn, Morisien, antan ki Premie Minis, mo ena enn gran lanbision pou nou pei. E pou sa arive, nou bizin bien aplike dan nou travay, bizin ena kolaborasion, sekter piblik e prive, e biensir, nou bizin touletan soutenir bann Morisien ki dan lebezwin. Mo profite pou salie bann batiser nou repiblik, bann planter, peser, antreprener, profesionel, edikater, bann anplwaye di tourism, sekter konstriksion, fonksion piblik, sekter prive, bann travayer sekter informel, bann organizasion non gouvernmantal, bann artis, bann media, bann servis esansiel e boukou lezot ankor. Dayer, an seki konsern lapolis, azordi mo gouvernman pe onor ankor enn langazman ki nou ti pran avek popilasion. Mo ena enn gran plezir anonse ki, baze lor tan servis ek seniorite, 1785 ofisie lapolis pou gagn promosion. Parmi, pou ena 1500 nouvo serzan, 125 inspekter e 40 sef inspekter. Sa pou permet nou, par laswit, prosed a rekritman ankor plis polisie, afin ki nou ranforsi lord ek lape dan nou repiblik. Mo bann ser konpatriot, avan mo termine, mo teni a dir ki mo ena enn panse spesial pou bann fami, bann zenn ki finn konn enn destin trazik a Arsenal lasemenn dernier. Sa evennman bien tris la finn afekte tou lanasion. Morisienn, Morisien, nou bizin osi ena enn panse pou tou bann tribin ki finn travay pou sa pei la, pou nou bann gran dimoun ki finn kit zot later natal e finn tras nou destin. Nou bizin fier de seki nou finn kapav akonplir. Azordi, nou ena devwar gard latet nou bann gran dimoun ot e nou bizin plis ki zame inir nou bann zefor pou ki nou pei kontign briye. Anou res ini e solider, ansam nou avanse. Bonne fête de l'indépendance, vive la République de Maurice et vive le peuple de Maurice.